Rogelio, dulot ni Dr. Rolo Milante. For Aida, Santiago, Ricardo, Avelina, All Souls, dulot ni Leo Lim and family. First death anniversary of Grace, dulot ni Nika Sig and family. Salo, Madina, Florentino, Tomas, Florentina, dulot ni Cheryl. Delia, Dionisio, dulot kan Obal family. Sabas, dulot kan Loriaga family. Fe, Pacifico, dulot ni Erminia A. Ramirez and family. Niña, Gregorio, Anastasia, Antonio, Gloria, dulot kan Ocedos family. Francisco and All Souls, dulot kan Baliktars family. Saturnina, Aurea, Fortunato, dulot ni Joy and Del Araya and family. Helen, dulot ni Ato Esquilla and Araya family. Panuanin Diyos, tindugpuan gabos as sinawiton niya ito na awit sa pagpuon. Sa kagurangan, inapon kaning banal, inipon ang isunod, sa Diyos na sa pagkakas. Good morning. Good morning, Father. Nagkakatiripon kita kunyan sa pag-umaw asin pagpasalamat sa kagurangan. Sagaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangan mapas sa Indo. Asin sa mong Espiritu. Ikalimang aldaw na po kan sa tuyang misa novenaryo sa pag-andam niya to sa maabot na kapiestahan kan sa tuyang mahal na patron
na si San Judas Tadeo. Ang tema sa aldaw na ini, iyon na ang paglaom, maninindugan, tanganing kita, padagos na magsudod sa satuyang kagurangnan. Hope that stands firm in following Christ. Pagatugang tanganing kita po gabos na uya digdi magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon asin pagsulsulan ang sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan asin sa indo mga tugang na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Nanay na Virhen, sa gabos na pa. Asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pagkapatawada an sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita. O Diyos, nahuli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong ngaran. Huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan, na ang simbahan danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya na kaiba mong nabubuhay as inagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Ako nagtataram bilang tao, tanganing matabangan ang sa indong kaluyahan. Kaito, ginamit nindo ang sa indong mga hawak para sa karatan asin sa karumputan. Ngunyan, gamiton manindo para sa katanosan asin kabanalan. Kung kamo mga uriponin kasalan, di kamo nasakopan kan katanosan. Anong karahayan ang nakuha nindo digdi? Mayo, kundi mga bagay na ngunyan ikinakasupog nindo. Hulitaan siring nagawi, nagtatapos sa kagadanan. Alagad ngunyan, ilinigtas na kamo sa kasalan, kamo naging mga uripo ni Diyos, asin ang bunga kaini, iyo ang kabanalan na nagdadara sa buhay na daing kasagkoran. Kagadanan ang ibinabayad kan kasalan, alagad ang regalo na itinatao ni Diyos, iyo ang buhay na daing kasagkoran, diyan kay Kristo Jesus na satong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Paladan ang tao na dai nagsusunod sa hatol nin tampalasan, na dai naglalakaw sa dalan nin makasalan, dai nagtutukaw sa kaibahan nin mga paralanghad, an sa iyang kaugmahan, yaon sa tugon nin kagurangnan, tugon na sa iyang pinaghurup-hurup aldaw banggi. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Siya nakakabaing sa kahoy na itinanom sa tampi ni nagbubulos na tubig.
kahoy na nagbubunga sa takdang panahon, naan mga dahon dai maluluyos sagkod lamang, ang gabos niyang gibo na papakarahay. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Bakong siring kaiyan ang mga tawong tampalasan, ang mga ini nakakabaing sa ata na ipinapalid kandoros, binabantayanin kagurangnan ang dalanin mga matanos, alagad ang dalanin tampalasan sa iyang rinaraot. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sabihin mo, O Diyos, nagdadangog ako sa mga katarungan mo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa sa pagrukyaw imo kan banal na espiritu. ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ulay ni Jesus sa iyang mga disipulos, ako napadigdi sa pagdaranin kalayo sa daga. Day ako nin ibang kamautan, kundi na dumaan. Igwa ako nin sarong bunyag na akoon, asin kaniguan na gayoan sa kuyang kamautan na iyan mautob na. Naguhuna kamo, na ako napadigdi sa pagdaranin katuninongan sa daga. Bakong katuninongan, kundi pagkabaranga. Ulita poon ngunyan ang pamilya na may 5 kaayon, mababanga. 3 laban sa 2, asin 2 laban sa 3. Ama laban sa aking lalaki, o aking lalaki laban sa ama, ina laban sa aking babae, o aking babae laban sa ina. Panugangan laban sa manugang, o manugang laban sa panugangan. Mga tugang kong namumutan, marahay na barata kan kagurangnan. Pagumaw sa imo Kristo. Good morning po. Nasambit ko po sa pagpuon kan Santa Misa na sa tuyang tema sa ikalimang aldaw. Kan sa tuyang Misa Novenario, iyon manunungod sa paglaom hope that stands firm in following Christ. Paglaom na magtatao sa tuya nin conviction na magpadago sa pagsunod sa kagurangnan, sa tahaw kan pagbalo, asin pagkabaranga. An paglaom an matao sa tuya nin kusog, asin giya. Sa intayan makukuha, digdi sa mga tataramon kan sa tuyang ebanghelyo. Enot, nadangog niya to sa enot na parte, nagtaraman sa tuyang kagurangnan, ako napadigdi sa pagdaranin kalayo sa daga, dahil akong ibang kamautan, kundi na ini lumaad. Hain po dyan ang paglaom. Ang ibig sabihin kaya kainikal sa tuyang kagurangnan, bako siya na mataunin kalayo sa kinakban o sa daga, arog kang nangyari sa DPWH, sa kamuning, tanganing mawara sa mga ebidensya na sulo. Sabi kan iba, case closed. Bako iyan ang klase nin kalayo na darakan sa tuyang kagurangnan. Ang kalayo na pinagsasabi niya po, itong kalayo nin conviction o kusugbuot, determinasyon, a burning zeal that purifies our heart, a burning zeal that strengthens our faith. Minapakusog kan sa tong pagtubod sa tahaw kan mga pagbalo, asin sa tahaw kung minsan kan pagkabaranga. It is the hope that stands firm even amidst difficulties, persecutions, trials. So, kaya ang enot na magayon na puntos nin pagpurupurok na makuata po digdi iyo ini. That true hope burns with conviction, not with comfort. Naglalaad sa determinasyon, bako nagahanap nin konbinyensya. Ang pagsunod po kay Kristo, sabi nga ni po kayan, it is not a walk through
our comfort zones. It is actually walking through the fire of faith. And hope that stands firm is not wishful thinking. Sabi kan sa rong pelikula sa Netflix, it's okay not to be okay. That's an example of wishful thinking. Yan. Kundi, ini po sarong kusog buot to remain faithful even when faith cost you something. Maski ang pagtubod, nagahagad sa imo nin sakripisyo ang pagtubod, nagahagad po sa imo na atubangon, asin pa sanon mo ang sa imong krus. Maski kung minsan nagsisimba ka, na pipiruton ka pang maray, titagalan mo dahil ika gustong magsunod kay Kristo. Maski kung minsan halawigon ang sermon kampadi o makapiruton ang sermon kampadi, titagalan mo dahil naglalaom ka kay Kristo. Kaya aron po kisan Judas Tadeo ang patron kan mga imposible. Kita man lugod padagos na mga putang sa satuya pong paglaom. Not because things are easy, but because Christ's love makes the impossible possible. Kung minsan kaya po kita, puhuna ta, na ang paglaom, gari wifi, na makusog sana kung harani sa signal. Ang paglaom po, bako siring kaiyan, maski offline, igwanin signal. Maski panonin pagbaluan buhay, padagos kitang konektado sa satuyang kagurangan. Iyan po daa ang tunay na paglaom. Ikadua, nahalipot sa ng punto, ining sa tahaw na parte kan Ebanghelyo, nagsabian sa tong kagurangan sa sayang mga disipulos. Hanapunta naman digdi, kung hain tamakukuhaan paglaom na pinagsasabi. Naguhuna ka mo, na ako na padigdi sa pagdaranin katuninongan sa daga, bakong katuninongan, kundi pagkabaranga. Kaya sabi niya baga, tulo, laban sa duwa. Ama, laban sa aking lalaki. Ina, laban sa aking babae. Manugang, laban sa iyang panumangan, panugangan. Kaya palan panugangan ang apod kayan ta, ang iba tigigibong panumangan. Laban sa iyang panugangan. Daya ko napadigdi sa pagdaraning katuninongan, kundi pagkabaranga. Ining mga tataramo na inikan sa tuyang kagurang na nagpapagirumdum po sa tuya. Na kung kita padagos na nagsusunod sa tuyang kagurang na, definitely there will come a time that our hearts will be divided. Divided between convenience and conviction. Between convenience and commitment. Iyo baga po, minsan nawawaran kita nin gana sa satuyang pagsunod kay Kristo. Digdi baga sa satuyang parokya, minsan, ay, day nang ngaya ako ma-serve ta, udto ngaya mainiton, brown out, daying aircon, day nang ngaya ako ma-choir, taday manin pansit na isnakan, something like that. Day nang una ako masimba, tabaha, ta mauran, o nagbabagyo. Minsan nababanga kita kayan, mismong day ta napapanindugan ang satuyang pagsunod kay Kristo dahil ta mismo sa satuyang pamilya, iyo ang nagkukontra kainig sa satuya. Masimba ka na naman ngaya. Ano ngaya, taurual daw ka na sa nakisimba. Ano ngaya, jowa mo si Father. May mga arong baga kita kaya na nadadangog na komentaryo. Kaya minaabutan panahon that we have to choose between comfort and conviction, between convenience and commitment. So ini ang pigpapagirumdum sa tuya kang kagurang na that to follow Him, to follow Christ, is to decide daily where we stand. As in, iyan ang magayono na ehemplong itinao sa tuya ni St. Jude Tadeus. Amidst persecution, amidst
difficulties in proclaiming the gospel, he stood firm sa iya pong pagtubod. As in, tinutukdoan niya man kita that when we stand firm in Christ, hope never burns out. It spreads. Dahil nawawara ang paglaom, kundi imbes naglalakop ini. So, in a world that often compromises the truth, yubaga, kaya tanaaram mo niya ng katotoohan, o maski sa Senado, sa ICI, dahil mo naaram kung sisay nagtataram kan totoo. Diba? Kaya hanggang ngunyan, dahil pa man na nakakasuhan, dahil pa man na napipreso. Tadai tanaaram kung ano ang totoo. Sa kinaban ngunyan, na ipinagpukompromeso na kung ano ang katotoohan. Arugon taman lugod po si St. Jude. We should hold our ground in faith, even if it means standing alone. Maski kung minsan namamati ta, nasuluman sa nakitang naninindugan. Sabi nga ni kan magayuno na kasabihan, a single flame can still light up a whole dark room. Saro sanang kandila na naglalaad, makakatao iyan in liwanag sa sarong madiklom na lugar. Kita man lukod ining liwanag na ini, na magtaonin diklom, magtaonin diklom, magtao nin liwanag sa tahaw kan kadikluman sa kinapang. An sa tuya man lugod, na paglaom, asin pagtubod, iyon magpadagos na magdaras sa satuya, sa pagsunod sa satuyang kagurangnan. Amen? San Judas Tadeo, ipamibi mo kami. Matindog kita gabos para sa pamibi nin banwaan. May pusog na paglao, magdulok kita sa Ama, na daing untok na naghihimate kan mga pag-arang nin tawong mapakumbaba. Sabihon ta sa kada petisyon, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Nanyuga ang samong pamibi. Para sa simbahan na magdanay siyang pusog sa pagtubod, mag-ugma sa paglaom, asin mamukton sa paghurabay kan Ebanghelyo ng Kristo, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Para sa satuyang lideres, na maglingkod sinda na may integridad, magbusol nin katanosan, asin surugon ang mga maluya, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Para sa mga dukha, naghihilang, asin nawawaran nin paglaom, tanganin sa paagi kan sa tuyang pagmakulog, asin mga pamibi, makakuha sinda nin bagong kusog, kaumayan, asin paglaom sa pagkamuot kan Dios, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Para sa satuyang parokya, na ining mga aldaw nin pagpamibi asin selebrasyon, magbago kan satuyang kamauot na mabuhay bilang mga dayupot na saksi kan pagkahera kan Dios, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Para sa gabos ng mga deboto ni San Judas Tadeo, na kita magindayupot na mga parapamibi para sa ibang tao, naghihiras kan paglaom ni Kristo sa kapwa, mamibi kita. O Diyos, nin paglaom sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, hinanyuga ang mga pag-arangkan sa imong banwaan, tabangi kaming maging mga aagihan kan sa imong paglaom, huli ki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Amen. Awan ka, kagurangnan, Diyos, kapusela. Bigyan sa iyo pagkakataon, magandang sinasabihang pangalan.
Magpabibi ka mo mga tugang tanganingan sako asinan sa ilong atang maako manlugod kan Dios sa mga makakamhan. Ako man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol ni San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akuonan sa mong mga panuga. Asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Intaas minasa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles, ang sa imong simbahan, tanganing inimagin danay natanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit noon na katukloan sa gabos na tabo. Kaya ngunyan, asin sagkod paman, kay bakan bilog na hukbo nin mga anggeles, dusay sa imo ang isip kaming nagsasarano, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit at sindaga, panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabo ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, nasarugarin niyang buon, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakod, sa pagpatawad kan mga kasalan. Inian pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa good na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat. Ta pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, eraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sa singabos na santos, nakaidtupan, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kairas, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mo, si Hesu Kristo. Huli sa iya,
asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanyamo, nayaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan. Asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom masin pagdato, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imong kahadian, asinan kapangyarihan, sirimanan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Haray paghilinga, ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya na ngunya na ihiras ang parehas na katuninongan sa lambang saro. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisubaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sa nasinan sa kong kalag, maumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa imong simbahan
the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention a sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamipi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami lugod, ang sakramento na sa mong inako, ngunyan, darahon kami sa imong erokan, kung sa inan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, nagmumuraway. Ininahagad mi, huli kay Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Matukaw po ang gabos. Announcement, magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nagabot po sa 20,405 pesos as in 75 centavos. Ang nambag niya to sa siring na oras ng misa, nagabot po sa 2,494 pesos as in 75 centavos. Ang second collection, nagabot naman po sa 8,719 pesos as in 80 centavos. Nagpuna po kang nakaaging simanan, Misa Novenario, kan sa tong mahal na patron na si San Judas Tadeo. Sagod po ini sa Oktubre 27, sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga, asin sa hapon, alas 5:15. Saldaw na Webes, Sabado, asin Domingo, ang nobena, mapon po sa oras na alas 5:40. Sa kapiyastahan sa Oktubre 28, ang schedule po ni Santa Misa, iyo po ang minasunod, 5:45 a.m., 6:45 a.m., 12 noon, 3 p.m., as in 4 p.m. Magkakaigawang po nin prosesyon sa oras na alas 4 sa pagkahapon, as in susundan man po nin misa konselebrada sa oras na alas 5:30 sa pagkahapon na pamamayuhan ni Reverendo Padre Nolan K. Para sa mga maut po maging novena, as in fiesta sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Siring man, sa Domingo, Oktubre 26, iyo po ni kaapat na Domingo nin bulan asin tada Sunday. Kung saan, dadarahon ta po ang satong tada canister asin iyo offer po ini sa offertory. Sa mga maut po magbakal nin souvenir items arugan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag. Available po ini sa opisina. Ipinapaisip po na po sa Nobyembre 2 sa Kudjes, magkakaiwa po ni Kay Novena Masses para sa mga namumutan yato na mga kalag o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po ang mga pangaran kan mga kalag na buot niyatong girumdumon sa libro o sobre na yaon sa may parish office. Mawot man po pasalamatan ng mga nag-donate ka na kaaging semana. Mga anonymous na tig 700 pesos, apat na tig 500 pesos, duwang tig 300 pesos, 200 pesos, Milo 5,000, ERF 2,000, HG and Ian Peña 2,000. Diyos mabalus po. Sa maabot pong kapiyastahan, pet sa 28 kan bulan na Oktubre, gusto ko po kamong income na ron na maging party sa pagprosesyon. Minsan, diiton sana nagsasabay sa prosesyon. So, alas 4 po, igwa kita nin pagprosesyon kay St. Jude, malibot kita. So, harani man lang pong rota. So, maikot lang kita dyan sa may, anong apod nindo kaya? Ining pinag-rotonda. Yan. Ining rotonda, then pasiring na po digdi. So,
inimbitaran ko kamong makisumaro. As in, pag-abot digdi, iyo na po so misa con celebrata. But while the Mass is ongoing, na 4 o'clock digdi sa laog, tigigibutaman po ang pag-prosesyon. Ikadua, na pagirumdom, nalingawang ko lugod. Ikadua pong pagirumdom, nahiling ko po kaya ining mga nasa inutan. Mga magayunon po ang t-shirt ninda. Yan, kung mahiling lang nindo. Ini pong 4 ladies in front. So, magayon ang mga t-shirt ninda. So, sana pag fiesta, gabus na masirimba, arong kayo na ang sulog, nakasulog kang St. Jude. Kung dahil pa po kamukaan, pwede ko po kamong tawan, pero magbayad kamo. So, suportahan ta po ining tig-announce kasubago fundraising efforts kan sa tuya pong parokya. Lalong-lalo na ining mga t-shirts and mga souvenir items. Dakol pa po kita dyan. In fact, plano ko nang ipanao kung dahil manindo yan babarakalon. Yeah, so, kaya suportahan ta po ining mga efforts na inikan sa tuyang Paris para sa pag-maintain kan sa tuya pong lugar na pinag-mimisahan as in pinagsasambahan sa satuyang kagurangnan. Salamat po. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Salamat sa gabos na naglingkod sa altar, sa choir, live streamer, lector, commentator, mass collectors, and sa tuyang mga acolytes, as in kadakol na lay ministers. Thank you very much po sa Indo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, sa intersesyon ni San Judas Tadeo, sa ngaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. O saludas Tadeo, minsan tunay ni Jesus, sa samong katikapuhan, sino man nahipnoan, dungawas sa mong kamugdagan, ulungas sa mong kailangan. O saludas Tadeo, kami kahirakiman. O saludas Tadeo, kami kahirakiman. Sa bagyo kami hinagupit, lalong nagrarong lani, kan buhay apan sakit, sa dagang panumpait, dakol na si mong tinabahan, ulikan si mong kapangyarihan. O saludas Tadeo, kami kahirakiman. O saludas Tadeo, Kami kahirakiman. Good morning.